Пӱӱл республикада кӧп чыллар хада чуртап салған 70 ирепчіні хыныс паза киртініс медальларынаң таныхтааннар. Ол санда Пии аймаандағы Хызыл Хара Суғ аалның чуртағҷылары Вениамин паза Маргарита Байкаловтар. Ынағ сӧбіре пічік хоостыра 55 чыл мының алнында хоных тӧстеен чиит ирепчінің істеніс чоллары кічігненіп аалда ирткен. Соонаң Хызыл Хара Суғ аалзар кӧзіп, амға теере мында чуртапчалар. Мынҷаға читіре хада чуртапчабыс. Ам 90-да пенсия уже, 10 чыл. Тоғынмин даа парим. Ибде ле одырчам, телекті кӧріп. Олғаннар ӧзі, ӱс оол пістің, внуктар, внучкалар парох. Оларға пожелание, ол внуктар, внучкалар, чтобы образование алып алғаннар высшийлер. Ам прай чааға кӱстенчелер. Апсаамны амға читіре улуғлапчам. Аар ниме иттірбеҷең, прай саринаң полысчаң. Мин аны чииттең ала сағынзам, институтта заочно ӱгренчең. Неделя пір айға парыпса, неделя пазынаң килче, мында хаҷан даа чахайах чох килбеҷең. И ам даа ол ам піди ниме итсе, то, ниме, чахайахтаң парза, чахайах ағыл пирче, ол сирень, то чахайағын ағыл пирче. И пу син чуртап салғанда, хайди-да ол оңдай тастабаан, аннаңар сағынчам, чахсы хылыхтығ кізіге тоғастырдым мин. Байкалов ирепчі чуртас тооза аалдағы школада ӱгретчі полып тоғынғаннар. Вениамин Дмитриевич биология олғаннарны ӱгреткен, Маргарита Гавриловна пастап немец тілінең пілістер пирген, анаң орыс паза хакас тілі уроктарын апарған. Ағаа хоза 40 чыл устағҷы полып істенген. Кӱлӱк паза хыйға ӱгретчі Тоң Хакас аалның школазына пар-чох кӱзін салған. Аймах проекттер тимнеп, программаларға кіріп, марығларда аралазып, аны пӧзік синге сығарып алған. Кӧзідімге, Хызыл Хара Суғ аалдағы школа республиканың пастағы ӱгредіг заведениезі, хайзы хазна синінде 1 миллион салковай ахча утып алған. Аның соонаң изерістіре ікі хати олох син ахча турысхан. Килкім ахчалығ сыйыхтар ӱгредіг киреене хорадылған. Кабинеттерде амғы тиріглер, интерактивный доскалар, компьютерлер турғызыл парғаннар, паза даа пасха ниме-ноолар алылғаннар. Аалдағы школа городтағыларнаң даа артых пол парыбысхан. Мындағ алызығлар ӱгредіге тың туза. Ӱгретчілер наа технологияларнаң тоғынарға кӧнікчелер, алғым пілістер пирерге кӱстенчелер, палалар ӱгреніске уламох хынып тартылчалар. Пу школаны тоосхан ӱгренҷілер аймах пасха профессиялығлар: лётчиктер, чааҷылар, ӱгретчілер, имҷілер, актёрлар. Ол 60 чылда тоғынғаннаң піди кӧрерге, ол туста время даа пасха полған. Хайдағ-да, ну, хайди тигі, аар арах, сидік арах полған. И хайда-да хынығ чирлер, хайда-да сидіктер орын турған. А піди тоғынғанымны сағынып алғанда, сағынчам, чуртазым ол тоғыс саринда хынығ полған. Анаң хайди-да прай кӧпіктеліг тоғыс полған. И танығлар пир турғабыс, хайди тигі, результатыбыс пол турған ол. Маргарита Гавриловна пӧзік чидіглер ӱчӱн сыбыра аарластығ пічіктернең паза сыйыхтарнаң таныхтатча. Халғанҷызын «Хакасияның істіні сабланызы» медальны республика пазы читірген. Байкалов ирепчі ӱс оол-чон аразына кир салған. Хайзы даа пӧзік ӱгредігліг. Оларны кічігдең сығара аалдағы тоғысха кӧніктіргеннер. Пик хылыхтығ поларға паза хаҷан даа удур-тӧдір полызызарға сӧленнер. Сағамғы туста олар сӧбіреліглер, постарының даа палалары пар. Вениамин Дмитриевичтің паза Маргарита Гавриловнаның пис пархы, пір кӧргенек, ырыстығ ирепчі палаларына, туған-чағыннарына паза пасхазына даа турыстығ кӧзідім полчалар. Надежда Боргоякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.